Manja town angkang arlo amat ta Manja arat atum lang kejun move kesung kaningve hangjo. Manja town parlodet aphi ta thangnat kemesen atovar longdunde. Pirthe along non ahut science and technology kepaphrang kechaktik akai apor ahut ta Karbi Anglong ahavar lang kejun move, tovar kave, tovar dochit keklem kasai oi, merhing kave, school kave, school ahem dochit thanbang kave, okpran keso kachelang adim kave pusi Karbi Anglong ahavar arlo ke arnivang ta son suri akesung katora pen kadure abirta si anong kachethang kilit klangdundong. Sonthotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen town kehok pontang Manja town keparlo angkang kedo arat lang kejun move kesung katora kaningri hangjo hanghai pu abirta ripdunlong. Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kepangkre ajok ningkan 40 sose aphrang pen kedo Thirengjeng a-PHE lang kepang pen alang atibuk angkro ta keban thupik ajok vaklap anpinlo. Lasi Team Karbi Anglong akleng sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang prapjin pen Manja ahavar nanghumri ra kanghon kangjinso pen Manja angkang Jal Jeevan Mission pen kereng asai pachun ra lang kejun move akesung pen pajok ponpo pusi Manja angkang sorkari gaonbura mate Lawrence Rongpi ahin pen ning chepathe pen rat apharman arjapsi pherangke athengno kachiningri alamthe nangchepaklangdunsi MP Narendra Modi kaningje Achhe Din Aayenge pu alamthe komantu ma pusi Manja arat atum tovar cholang phronglo. Pini neli puthot Manja arat apharman aphan press media athengno lagi nangkoklo. La, kipi alam abangke lapu henlo. Manja town nang declare pen aphi ason ason akejoi sorkar pen kelongji aphansi rat atum abangke chonghong eking mate cholang eking asonlo. Lasi kenangsot sot non barikha apor non nelitum arat mate neli mena pen tame kasiksak ison soni do, lasi neli rat aphan kachini atum mate sorkar council CEM pen danglok mate arpu atum aphan EM atum aphan soni chini atum prapjin pen nelitum la town committee under parlo arong an aphan barikha ahut kejun alang nelitum kasiksak so kali. Lasi langbung langte dangse lo. Ako ko ningkan longlongni alangtum ketuk do, sitame non abangke longlor ajoine pen atheke chipi laplo. Ke barikha alang, ke arve kejang ahut longlor alang kaheno, lahai chethai vanlo, lasi kejun alang kasiksak katora dopiklo. Lasi labangso ajoine si neli pini ladak Manja arat kang isi aphan kepachini pen alamthe abangke neli sidi wai pen abangke langlo, kipi alam abangke. Lasi neli ahin pen mate rat ahin pen lo. Lasi Manja along PHE a-scheme kedotanglo. Lasi laso scheme abangke nelitum bihek ako alang abangke nelitum junlonglo. Ot sitame laso angbong ningkan ko-an ne abangke laso scheme aphan council pen sitame kelang pon kepangkre asonsi pini rat atum labangso alang ako ason kejun longle asonsi theklonglo. Lasi puthot ako ason mane labangso alang kejun longji aphansi neli media ano kevangji alamthe abangke neli pati kri-iklo. Prapjin pen non kevangjilang budget session ahut sitame assembly along non dobomlo, lasi kethe keding atum lapen ke MLA atum lapen ke CEM lo lapen ke team of Karbi Anglong atum aphansi neli pati kri-iklo. La Manja town parlodet pen aphi lahai akerap sitame mate lahai a-scheme sitame council hoi pen nelitum a-town committee, Manja town committee angkang along nangpali ponpo. Lapen ke rat atum renglor mi pen do thakpo lapen a-offer sitame ponpo. Lasi la kejun alang sitame nelitum non kevangjilang apor pen council a-scheme hoi pen, ajat scheme do, central scheme, ajat scheme do, si lason avar side do tangte nangpali vekji aphansi. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Daily News. Aro.